Okay, cɛ gɔaa. Mi liŋ yɛn. Ɛn dɔ̱ŋ cɛ nuɛɛn kɛ ɣöö ci yɛn a liŋ a gɔaa. Mi latdä ɛ duŋ bär. Ɣöö bär, ci kɛn a go̱r nyieny kɔn kɛ nyieny ni kɛ kɛ. Cuan rɔ päl ɣöö nɛ kɛn kɔn. Naŋ nɛ rɔ kɛ kɛ. Kɛ ko̱r ci kɛn a go̱r. Oh, thank you, thank you, Mahas. Kɔn, dɔ̱ŋ ken yɛn a liŋ a gɔaa, a latdä ni duŋ bär. Duŋ bär ɛmɛ ca nyieth. Kɔn Nuääri ka̱n kɔn mi cieŋ jiäk a raan a wal. Mi ci bär ɛ jiäk a ɣöö nɛnɛ nhɔk kɛn ni ko̱r. Ko̱r ma tɛ̈ɛ̈n ɛ jɛ kɛ kɛ. Ethiopia, jɛn ɛ kumɛ dan kɔn diaal, ci ɛ kumɛ bär. Raan ci rɔ dee päl näk, te ram la rɔɔda päl näk. Kɛnɛ mɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di rɔ päl näk. Dee rɔɔdu ja̱ näk ɛ ji̱ raan, dee raa bee bɛ ji̱ bɛ näk. Kɛnɛ mɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Macɛ tɛkɛ mɔ, tëëkɛ kɔn. Ko̱r ɛmɔ tɛkɛ mɔ, leny kɔn kɛ ko̱r. Ruac ɛmɔ, jɛn jiääkä. Kɛn mi ci kɛn ɛ go̱o̱r, kɛn ciaŋdan kɛ kɛ ba la ko̱r. Ma nyieyni kɛ kɛ. Nyieyni kɛ kɛ. Kɔn Nuääri ka̱n kɔn mi cieŋ nɔ raan wal kɛ kui̱ ko̱r. Luäŋ kɔn ko̱r. Kual kui̱c min dee bär kɔn bä dhɔl kɛ jɛ cɔt ɛnɛ. Kɛn bär ti mëëdan ni mëë te kɔn kɛ kɛɛl ŋäc kɛn kɔn ɛ gɔaa. Min dee bä dhɔl kɔn cɔt ɛnɛ. Kɛn ciɛn ɛ ŋäc. Kɛn ko̱ri da̱ŋ rɛw di ca tɛr. Ko̱ri da̱ŋ diɔ̱k, ko̱r Gambɛl, mi ko̱r Jap Jap, kɛ ko̱r Pi̱i̱nɛ, kɛ ko̱r, wä ji̱ cual i̱ Pul Dɛŋ, cɛ jiääk kɛ kɛn diaal. Ci kɛn i̱ di ŋuan, ci kɛn kɛ luuth mäni mäc. Ca detail kɛ cäk kɛ jek. Gɔw kɔn, gɔw kɔn, kɛ gua̱th diaal ɛ tɔ̱, kɛ ko̱ri da̱ŋ diaal i̱ ca tɛr from Jap Jap, from Pi̱i̱nɛ, from Pul Dɛŋ, gɔw kɔn. Kɛ ɣöö cä detail kɛ cä kɛ jek ruac kɛ na. Cɛ jiääk kɛ kɛ, cɛ jiääk kɛ kɛ. Kä a teni jɛn thi̱n nɔ, ko̱r go̱o̱r kɛn ɛmɔ kuanɛ mer ciɛŋ kɛ ko̱r ɛn wec. Ɛmäni ɛ wi̱i̱dɛ kɛn canɛ mac tɛ banɛ kɛ ku mac da̱a̱t. Banɛ kɛ ku mac kɛ ko̱r, kɔn bä lɛ kɔn ko̱r ɛ tɛɛr ŋäc kɛn kɔn. Gua̱a̱ dee bär kɔn bɛ leŋ kɛ ko̱r thi̱n ɛ kuɛɛcɛ. Ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ, wuni ciɛ jɛ Nuääri. Raan mi cɛ ko̱r kɔr la dhɔl ɛ yi̱. Raan la dhɔl ji̱ mi cɛ ko̱r kɔɔr ni kä mëëdan ni kɛ mëë te kɔn wi̱i̱dan ram mi dual yic jɛ la dhɔl ji̱. Ciɛ kɛ bär te ya kɔn dhɔl ɛ kɛn mi ken yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa tɛmɛ. Bi kɔn ɛ loc ni kɛ mi jiääk ni kɛ ɣöö mi kɔn kɛ nyuɔ̱th mi luaal. Jɛn bi bär wi̱i̱diɛn kuɔl ben. Kuɔn ɛmɛ ca nyiëth kä kɛ ciɛ mi dɔ̱diɛn. Kumɛ danɛ kumɛ Ethiopia. Ci kɔn cieŋ kä Gambɛlɛ kɛ bär, cieŋ kɔn kä Gambɛlɛ kɛ kumɛ Ethiopia. Kɛ ruac ɛmɔ, gaar jiääk ɛ gaar, ci bär kɔn dhɔl ɛ jiääk, kɔn Nuääri ka̱n kɔn mi dhɔl ɛ raan ɛnɔ. Mëë bä kɔn ɛ ni, mëë bä kɔn kä, bä kɔn, mëë bä kɔn, mëë bä kɔn kä Eastern Nuäär, jɛ kɔn kɛ thi̱n. Ŋäc kɛn kɔn, mi kɛ kɛn ti pay daap pan ti, dɔ̱ŋ kɛn kui̱ kɔn tɔ. Mi kui̱ kɛn kɔn kɛ ti pay daap ti, nyuɔ̱thni kɛ ɣöö kɛ kɔn ŋa̱a̱ni. Bi kua kɔn luɔ̱thni kä South Sudan ɛ di̱i̱t ɛmɛ, nyieny kɔn kɛ dee baal mi kɛn riath nhiali. Dee kɔn wä dhal ŋi̱eeth ga̱a̱cni ti jäl kɛ cok yɛn. Na nyieny kɔn kɛ dee baal mi kɛn riath nhiali gat. Täämɛ ci bäär ɛ nhɔk banɛ nyiey, nyiey ni kɛ kɛ. Kɛn mi näk ɛn ɛ näk banɛ mi näk kɔn ɛ näk kɛ kɛ. Kɛ ko̱r la näk naan rɔ. Ɛ kɛ mi näk ɛn ɛ näk kɔn banɛ mi näk kɔn ɛ näk kɛ kɛ. Cɛ yɛn ŋuɛ̈tni gaari nɔmɔ ɛ dhɔaal ɛ tɛm. Dhɔaal ɛmɔ ka̱n kɔn mi dhɔl ɛ raan kɛ jɛ nɔ. Ni mëë te kɔn bä kɔn ni gua̱a̱ bä kɔn thi̱n ka̱n kɔn mi dhɔl ɛnɔ. Nyieenɛ kɛ kɛ bär. Nyieenɛ kɛ ko̱r i̱ kɛn ɛ go̱r nyieenɛ kɛ. Thilɛ gua̱a̱ wä kɔn thi̱n. Thilɛ gua̱a̱ wä kɔn thi̱n. Kac kɛnɛ ko̱r bi kɛnɛ kunɛn. Kɔn diaal ŋuɔ̱ŋnɛ ni ko̱r kɔn diaal kɔn community. Ɛ kumɛ ni mi a lɛr kɛ la̱tdɛ cuanɛ diɛɛr kɛ community malɛ cɛ yɛ nɛr yɛn ɛ pay cuanɛ diɛɛr kɛ gal luaar ruɔ̱n walɛ gat ŋu kä walɛ ŋu kɔn community nyieenɛ kɛ bär. Ni mëë lɛ kɔn ɛ nyieenɛ kɛn mëë raan a liŋ yɛn gat wä di̱i̱ri kɛn ŋuni kɛ ŋu. Mëë raan nyieenɛ community kɛn community ci nyieenɛ ci kumɛ. Mec tëë tekɛ te ka kɔn leny kɔn kɛ mec da̱a̱r kɛ bär. Leny kɔn kɛ mec. Ka duŋ bär ca nyieth ga̱r kɛnɛ dhɔaal. Mi cɔal i̱ dhɔaal ɛnɛmɛ. Mi dɔ̱diɛn information ni. Information ni lapɛ ka ŋa̱c jɛ ca mi ca kä la̱r yɛ. Lapɛ ka nyuurɛ kä ko̱ la ben kɛn biakä nyuurä kä biakä moc kä ambush biakä näk. Nɔmɔ jɛ kɛɛl i̱ bia la̱t ko̱ cɛn lɛ kɔn a ŋäc ka beni. Mi cia ŋäc ka beni. Kua kä moc kä ambush nyuɔrɛ kɛ kä dumni diaal bikɛ ben a biakä cu näk näk ŋɔaan. Mani yɛn bia rɔ jiɛk mec thi̱n. Mec cɛ tɔ̱ muɔc rɔ mec thi̱n. Ŋuɛ̈tni la go̱o̱r mec ti yɛn yɛ kä kɛn mec kɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛ kɛn mec kɛn tɔ̱tɔ̱. Wiaa go̱o̱r rɔɔdun mec kɛ kɛ. Bä riak kɔn dhɔl ɛlɔ̱ŋ gaarɛ. Nyuɔ̱th nɛ jɛ kɛ ɣöö kɔn canɛ dhɔl kɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ɛ jɛn ni nanɛ bä la̱r ɛ ɣöö gɔw kɔn ko̱rɛ ya tɛɛr ni kä Gambɛl ɛmɛn ko̱r raarɛ wä ti gɔw kɔn cuarɛ diɛɛr thi̱n thilɛ kɔn ta̱a̱ thi̱i̱r te ni kɔn wä buɔ̱ɔ̱t. Ɛn jɛ ɛn kä wanɛ kä ko̱r luɔ̱nyni wi̱i̱dan thi̱n in duŋ bär a ceri kɛ min ti kä South Sudan ɛ bä la̱tnɛ kɛ kɛɛl kɛn diaal. La̱tnɛ kɛ kɛɛl kɛn diaal nyieenɛ kɛ kɛ mär kä nyieenɛ kɛ min ti kä South Sudan ɛ bä kɔn ŋuan kɔn ro̱ŋ kɔn. Min tëë dee bär kɔn mɛ guic ala ti thil luɔt min tëë gaar kɔn nuɔ̱ɔ̱ri dee kɔn mɛ guic ala ti thil luɔt a bär gaar. Canɛ a bär a ŋa̱a̱ni kɔn. Ci kɔn bär a ŋa̱a̱ni na thuɔ̱k in gaar kɔn canɛ rɔ min jakä nɛy ti thil luɔt inu. Bär nyieyni kɛ kɛ. Ci kɛn a go̱r ku kɔn thil ko̱r mi go̱r kɔn kɛ kɛ ci kɛn a go̱r banɛ nyiey ci kɛn a nhɔk nyieyni kɛ kɛ. Mi ŋuɔt kɛ sakin a ŋuɔt kɛ mi lɛɛl kɛ di a lat kɛ mi ti di a lɛɛl kɛ ɛn ni mi ka̱ny kɛ ko̱r nyiey kɛ na kɛ na nyiey kɛ. Nɔmɔ jɛn dee lar kɔn la information la bɛ ka liɛŋɛ gɔaa. Ko mi ca yɛ la lär inɛ mɛ ja tɛnɛ la bɛ ja ka bɛ gɔaa yɛn nɛnɛ te kui̱c mi. Ti yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ information ɛ jɛn ti kɛ naath. Kä ji̱n mi ti kä Ethiopia bä cu ruac ɛlɔ̱ŋ bi ni kɛ biɛtdu. Ba lat ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn in te nɛn. Mi ti kä Ethiopia, ti kä Ethiopia cu ruac ɛlɔ̱ŋ bi ni kɛ biɛtdu cu ruac kä media. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn in ti bi nɛy ruac. Kiɛ wërɛ ciëŋdan wër dhɔran wi̱ni mi nɛɛni rɔ wërɛ cieŋ wër ro̱o̱lan gua̱a̱mi tëëkɛ internet bi wä ruac thi̱n. Thank you, Martha Dwe. A can ki̱dɛ ɣän ruacɛ mɔ ca lo̱k dhɔalɛ ci bärɛ dhɔl kɔn. Duŋ bärɛ mɔ muɔcnɛ jɛ kɛ pek ciɛ jɛn ta̱a̱ dee tɛ kɔn nɔ kɛ run diaal cɛ gɔaa. Ɛ mi dɔ̱diɛn ɛ duŋ wur ɣa̱l Kiir Mayardit, Kiir cɛ wä duel wal kä South Africa. Kä jɛn bä diɛw kɛ jɛ duel wal ɛ wek kɛ mi rɛy bɛ rɔ bɛcdɛ. Cärɛ mi cɛ wä gɔaa alɔŋ at the moment, thilɛ news gɔw. Thilɛ news gɔw ti liɛŋ a thi̱n, lakin cɛ wä gɔaa. Cɛ wä gɔaa ɛn Kiir puɔ̱nydɛ wi̱ni mi duel wal. Can ki̱dɛ bä kɛl mi tekä South Sudan kui̱c ɛmɛ duŋ Kiir ja duel wal. Lakin ciɛ wä gɔaa. Ciɛn ɛ dee lar ɛ ɣöö tëë mi ci tuɔɔkä jɛ, lakin ciɛ wä gɔaa duel wal. At the moment. Ɛ jɛ ɛnɔ. Jan da̱ŋ dee nyɔk ɛ mat thi̱n. Thilɛ ti ŋuan bä lat ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. Mɛ banɛ lɛ jiäk run kɛ buɔ̱m Kuɔth. Duŋ bärɛ mɛ jɛ la mi nhiam. Jɛ la mi nhiam banɛ lat kɔn wäri. Nyuɔ̱n ɛ bär mi go̱o̱r kɛnɛ. Bär cikɛ nyieth, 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 nyieth cɔal nyieth. Cärɛ ni kɛ kun duëël cɔal. Ram mi ŋäc kun duëël cɔɔr kɛ cɔɔr ci kun a luäŋ kɛ mi kuɔcɛ näk walɛ nɛɛnɛ jɛ dhaatu. A jɛn lɛ kun a nyieth duëël cɔɔr kɛ nyieth ti̱i̱t inan la ɣöö la ti diaal bɛ kɛ yar duëël. Jɛn ku kɔn a liŋ cärɛ kɛ kun duëël cɔɔr. Jɛ ta̱a̱ ji̱ nyieth kɛ bär. Cuŋɛ ta̱a̱ dan ɛ kɔn wäri mëë lɛ kɔn naath ɛ nyuuth min lual täämɛ ci cikɛ biɛtdɛ kɛ ɣöö mëë dan ɛ kuk kui̱c mi nɛ kui̱ tiɛɛr gol ɛ mi wä kä jiöör ɛ mi kua jɛ liberate kɛ tet. Mɛn mi ci bär biɛt thi̱n ɛ kui̱c mi ɛ mi lual mi kɛn ɛ kɔn ɛn mëë dan näk kɛ naan i̱ ciaŋ. Bikɛ na bi näk rɛy ci ni cuäth kɛ na tieny ni lɛl kɛn ŋu lät kɛn ti jiäk lät kɛn ani näk kɛn ka näk kɛn män. Mëë ca nyuɔ̱th kä kɛ nyuuth kä mi gɔaa kulɛ te diit in kɔn. Kän bärɛ nyɔk mäni tɛm. Ku kɛn mɛ ca kɛ nyuɔ̱th mi luɔl la kɛn cua bit di gɔaa. Ɛ tɛ wä kɛ mi kukɛ rɔɔd in ŋi̱eec ala dee juɔ̱k kɔn kɛ mi bit kɔn. I̱ yɔp kɔn ku la li̱w ni wä bi kɛn kɔn bɛ näk. Ar nɔmɔ dee ra thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ti ŋi̱i̱c kɛn wä ŋäc kɔn ɛ ŋi̱i̱c kɛ rɔɔd in bä. Kä thilɛ ŋuɛ̈ni ti rial kɛ kɛ gɔaa ti bi duɔ̱ɔ̱r ku la lɛɛr. Ar duundan ci dee ra ŋuɛ̈n. Yɛ ji̱n wä dhundun lɛw. Wä a nyuak dhun kɛ mi ŋi̱i̱cɛ nɛy ti näk kɔn. Wä yɛn kɛ mi bit yɛn kui̱c ɛmɛ. Ku yɛn la̱t wä la lɛ ŋuɛ̈n ɔ. Bär ŋäc yɛn ɛ puc i̱ ci kɛn dee ŋi̱i̱c ɛ la ɣöö cualɛ ni luaac ciɛri ɛ ŋäc yɛn ni jɛ pa̱ny ɛ ɣöö tëëkɛ dec mi ŋi̱i̱c bärɛ kä yɛn ti thil mi lät yɛn ɛ ku la̱t wun la lɛ ŋu liep yɛn ɣöö bi bär na kulɛ ben ɛ näk. Ŋu ciɛ ŋuɛ̈ni rialikä ba da̱ŋ ŋu rial kɛn ŋuɛ̈ni kiɛn kä mäni yɛn ji̱ nuɔ̱ɔ̱r dhun bä ci a nyuak dhun ŋuɛ̈ni rialikä mäni yɛn bä dee yɛn ŋuɛ̈ni kun rialikä. Ku la̱tdun la leŋ. La̱tdun ɣöö bi na ben wiee ci bär nanɛ kɛ bär ti ŋa̱ckɛ kɛn beni ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ci kɛn dee nyiëëc ci kɛ rɔ rialikä. Ɛnɔmɔ wä gar derɛ gɔaa puc. Nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ ram da̱a̱ li̱m ni ɣöö ba bɛ näk. Kä ŋäc jɛ ram mɔ cɛ lar bä yɛ näk kiɛ bär yi kɛn lar jɔɔc lat kɛn kä media bi nɛ yɛ näk bi nɛ yɛ joc bi nɛ yɛ ɣööth. Ɛŋu ku kɔn lɛ diw. Mi diw kɔn ɛ leŋ kä ci kɛn lar jɔɔc. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri gaari ni kɔn bä gaari dee kɔn cu la nɛy ti thil luɔt in gaari wi̱ni mi kä South Sudan mäni. Wi̱i̱ kɔn mäni dee kɔn bä wi̱i̱ bä kä Ethiopia kɛ bär kä cäŋ ni jɛn banɛ kulɛ tini. Kä kɛn wi̱i̱ kɔn da̱a̱r ɛ kɛ wi̱i̱ tɔ̱. Kɔn thilɛ kɔn wec dädiɛn kɛn wi̱i̱ kɔn da̱a̱r ɛ wä jɛn South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Ba kɔn ciɛŋ ji̱ kui̱c ɛmɛ kä caŋ kɔn ji̱ kui̱c ɛmɛ ku kɔn la ŋa̱a̱ni. Kɔn ɛ ri ŋuani jiɛ tɔ̱tɔ̱. Ruac ɛmɔ jiɛk ɛ mënɛ cɛ car kɔn diaal mäni yɛn män. Yɛn män ɛ te ci lɛ gɔaa ni yɛn ɛ tɛmɛ kä kɔn wuni. Yɛn män bä ruacɛ lapɛ ruacɛ mɔ mi ci ciek ruac lam ni ca lat ɛ wi̱i̱ naath, wi̱i̱ naath ɛmɛ cɛ jiɛk ɛn tɛmɛ wi̱i̱ naath ɛmɛ te ni cou.